Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg saum huab cua sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib txoj ntawm no muaj lub npe hais tias Ntsuag Ciaj Huab Tais. Zaj no kuj yog ib zaj qub dab neeg uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus, es caw peb cov phooj cov ywg los mloog ua kev lom zem tau. Nyob rau yav ntuj puag thaum ub puag thaum ub, lub niag neej qub qab ces txawm muaj ib tug tub ntsuag, lub npe hu li Tooj no. Lub caij nyoog thaum ntawd mas nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntshe 10 lub xyoos ntawd ntag. Niam thiab txiv tuag lawm puag ntxov, tseg tub ntsuag Tooj ua lub neej nyob txom txom nyem, niam muab qaib muab npua coj los mus ua yus niam yus txiv nrog qaib nrog npua pw. Ua cas txoj hmoo nws tsis muaj, es ntsuag niam thiab ntsuag txiv niam tuag lawm puag ntxov, es tseg ntsuag nyob ua lub neej nyob txom nyem rau hauv lub ntiaj teb no. Ces tub ntsuag ua lub neej nyob txom txom nyem lauj. Ces tom qab no tub ntsuag twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 los yog 15 lub xyoos ntawd lawm, kuj yog tiag tiag ib tug me nyuam hluas nraug lawm na, lub caij nyoog thaum ntawd. Ces tub ntsuag thiaj li niaj hnub txiav taws mus pauv mov noj, mus pauv khaub ncaws hnav rau ub rau no. Txawm muaj ib hnub ces tub ntsuag txawm ev ib kawm taws mus ncig hauv zej hauv zos, tsis muaj leej twg kam pauv mov rau tub ntsuag noj lawm lauj. Ces tub ntsuag ev ib khib taws nco lawm thiab hnav ib ce niag khaub ncaws khaub khaub hlab dub dub kauv tsw tsw ntxhiab. Tub ntsuag thiaj li mus txog ntawm vaj loog huab tais, thiaj li hais tias, Txiv huab tais, nej puas nyob tsev lawm? Yog nej nyob tsev ces seb nej puas kam yuav kuv khib taws no, seb nej muab tau mov li cas los kuv noj li ntawd. Kuv txom txom nyem, kuv nyob rau puag nram qab zog nram. Tub mab tub qhe thiaj li mus qhia rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem khaub khaub hlab, ev tau ib khib taws tuaj nyob nraud hu hu koj, seb koj puas pab nws yuav nws khib taws ntawd no. Txiv huab tais thiaj li tawm tuaj hais tias, Ob, nyob zoo os me tub ntsuag, koj tuaj muag taws los? Tub ntsuag thiaj li tias, Txiv huab tais, yog kawg, kuv nim tuaj ncig ncig ib tag kis laus, puv zej puv zos tag los luag twb tsis kam pab kuv yuav. Kuv thiaj li tuaj txog ntawm koj vaj loog huab tais no, seb koj puas pab kuv yuav kuv khib taws no. Txiv huab tais thiaj li tias, Me tub ntsuag, es koj kawm taws los rau tom no, txij hnub no lawm yav tod ces koj txiav taws tuaj rau kuv es kuv mam pab koj yuav nawb. Tub ntsuag zoo zoo siab tas zog thiab ua tsaug rau txiv huab tais tias, Txiv huab tais, ua tsaug, ua cas koj yuav siab zoo ua luaj es koj yuav kom kuv niaj hnub txiav taws tuaj rau koj. Txiv huab tais thiaj li rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, tag kis koj ev ib khib taws tuaj rau kuv, kuv mam muab ib ce khaub ncaws rau koj nawb. Tub ntsuag thiaj li tias, Ua li os txiv huab tais. Hnub ntawd txiv huab tais thiaj li yawm tau ib qho txhuv rau tub ntsuag, ces tub ntsuag thiaj li los tsev lawm. Tub ntsuag mas nws zoo siab hais tias zaum no ces txiv huab tais kam lees tub ntsuag ua ib tug tub mab tub qhe lawm. Txij hnub no mus ces tub ntsuag yuav tsis tau tshaib plab li yav tag dhau los lawm. Tag kis no tub ntsuag sawv ntxov ntxov tas zog mus txiav tau ib khib taws mas loj tsis loj lauj, thiaj li ev tuaj txog rau tim vaj loog huab tais. Txiv huab tais thiaj li tias, Tub ntsuag, koj ev coj los mus cia nram no es kuv twb rauv tau ib phaj tsum mov rau pem lawm. Koj mus noj mov tag ces koj tawm mus nqa koj qhov txhuv ntawd es koj mam li mus tsev. Tub ntsuag thiaj li tias, Ua li os txiv huab tais. Tub ntsuag thiaj li ev nws khib taws coj mus cia ntawm txiv huab tais lub tsev tawm tag. Nws thiaj li los noj mov tag ces thiaj li nkag mus rau hauv txiv huab tais qhov chaw rau txhuv. Ua ciav tub ntsuag pom ib choj nyiaj ib choj kub os cia li hob nyob rau ntawd, thiab ib hnab txhuv, nyiaj kub mas ntau tsis ntau lauj. Ces tub ntsuag thiaj li txiav txim siab hais tias, kuv yuav txhuv xwb ces kuv nqa txhuv xwb, kuv yuav tsis nyiag txiv huab tais tej nyiaj tej kub no. Tub ntsuag nqa kiag nws qhov txhuv xwb ces nws thiaj li rov qab los mus rau puag tim nws lub tsev lawm. Txij thaum ntawd los ces txiv huab tais twb sim tub ntsuag siab, seb tub ntsuag puas yog ib tug neeg ncaj, ib tug neeg ncees, puas yog ib tug neeg tub sab, puas yog ib tug neeg tub nyiag. Tiam sis tub ntsuag txoj hauj lwm ces nws tsuas yog niaj hnub txiav dej txiav taws coj tuaj muag rau txiv huab tais xwb. Thaum no txiv huab tais thiaj li paub hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg ncaj ib tug neeg ncees. Nws yog ib tug neeg txom nyem los tsuas yog txom nyem cev nqaij daim tawv xwb, tiam sis nws lub siab lub ntsws yeej zoo heev li. Tub ntsuag ces nws niaj hnub txiav dej txiav taws tuaj mus pauv zaub pauv mov noj rau ntawm txiv huab tais lub vaj loog. Txiv huab tais los nws kuj tso nws tej nyiaj tej kub ntau ntau tas zog, seb tub ntsuag puas yuav muaj ib nplooj siab hais tias yuav nyiag txiv huab tais tej nyiaj tej kub. Tiam sis twb dhau los tau ntau lub hli no, tub ntsuag twb tsis muab ib choj los yog muab ib kis li. Txiv huab tais muab li cas ces nws yuav li cas. Txiv huab tais yawm tsawg lus txhuv, tsawg tais txhuv rau los tub ntsuag tsuas yog yuav li ntawd xwb. Tub ntsuag txawm ua lub neej nyob nyob los li ntawd. Thaum no nws twb tiav hluas mus yog ib tug txiv neej yawg lawm ntag. Txawm nyob nyob los muaj ib hnub lauj, ua ciav txiv huab tais txawm tau ib tug mob, ces mob tsis zoo. Ces txiv huab tais mob mob ces txiv huab tais yuav tuag. Ces txiv huab tais thiaj li hu rau niam huab tais hais tias, Ab, me koj niam, kuv nim mob mob es ntshe kuv yuav tuag, es ntshe kuv yuav nrog tsis tau koj nyob. Niam huab tais thiaj li tias, Koj txiv, txhob hais li ko. Wb twb muaj nyiaj muaj kub ntau tag npaum li no, kuv yuav tsis cia koj tuag li. Kuv yuav mus nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj saib koj tuaj kho koj es kom koj zoo, koj rov qab los ua kuv tus me txiv huab tais dua, los kav tej laj mej pej xeem los nthe peb ua noj ua haus. Niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd ces muaj muaj nyiaj muaj muaj kub tas zog. Hais txog nyiaj txog kub xwb ces yeej tsis tau txhawj txog. Tiam sis twb kho kho txiv huab tais los mus tau ib ntus no, ces yeej tsis zoo li thiab. Ces txiv huab tais thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Ab, koj niam, kuv lam hais lo lus pov tseg. Yog hais tias hnub twg kuv zoo lawm ces kuj haj yam zoo, tiam sis yog hais tias kuv tsis zoo ces tag nrho lub zej lub zos no koj txhob xaiv leej twg los ua koj tus txiv huab tais mus rau yav tom ntej. Tiam sis koj mus xaiv niag tub ntsuag es niaj hnub txia taws tuaj muag rau wb ntawd los ua koj tus txiv thiab los sawv ua huab tais, kav niam txiv laj mej pej xeem nyob rau tom ntej no nawb mog. Niam huab tais quaj quaj thiab hais tias, Koj txiv, ua li cas koj hais li ntawd? Txiv huab tais thiaj li tias, Koj niam, kuv yeej paub hais tias kuv txoj sia yuav nyob tsis ntev mus rau tom ntej no, es tus tub ntsuag ntawd thiaj li yog ib tug tub ntsuag ncaj, ib tug tub ntsuag ncees. Txawm hais tias nws tau los ua ib tug huab tais lawm los nws yuav tsis huab noj tsis huab haus, es koj kav tsij mloog kuv cov lus nawb. Niam huab tais thiaj li tias, Ua li koj txiv. Txawm tau ob peb hnub tom qab ntawd ces ua cas txiv huab tais txawm cia li tuag lawm lauj. Ces lawv txawm muab txiv huab tais mus faus. Thaum txiv huab tais tuag lawm ces tub ntsuag tu tu siab tas zog hais tias tub ntsuag txawm txiav taws tuaj mus los ntshe yuav tsis muaj leej twg pab tub ntsuag yuav lawm. Tub ntsuag thiaj li tu siab nrho tsis tuaj txog hauv lub vaj loog huab tais no li lawm lauj. Twb nyob los tau peb lub hlis tom qab, Ces niam txiv laj mej pej xeem sawv daws thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Niam huab tais, txiv huab tais twb tuag tau peb lub hlis no lawm, es seb koj yuav xaiv leej twg los ua peb tus txiv huab tais, los mus kav lub teb lub chaw, los mus nthe niam txiv laj mej pej xeem khwv noj khwv haus. Peb cov txiv neej los yog cov tub hluas, cov txiv tsev coob tag npaum li no, koj kav tsij xaiv ib tug los mus ua koj tus txiv, es los mus kav lub meej mom huab tais nawb mog. Niam huab tais xav xav thiaj li hais rau niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus hais tias, Ua li, kuv mam tso cov tib neeg mus nrhiav cov tub txawj tub ntse nyob rau hauv peb lub zos no, es cia kuv mam xaiv ib tug los mus ua huab tais. Ces hnub no tub mab tub qhe sawv daws thiaj li tuaj mus caum tag nrho, tsis hais tub txawj tub ntse, tub lag tub luam, tej neeg paub tab hnov xaiv, tuaj mus sau ib phiaj viav txiv neej rau niam huab tais xaiv. Niam huab tais thiaj li hais rau cov tub mab tub qhe hais tias, Tub mab tub qhe, nej twb hu tag nrho tuaj lawm los? Peb hu tag nrho tuaj lawm. Niam huab tais mus saib saib tag thiaj li tias, Tsis tau, tseem tshuav ib tug nej tsis tau hu tuaj, tus ntawd mas yog ib tug tub ntsuag, ua cas nej tsis hu tuaj? Tub mab tub qhe thiaj li tias, Niam huab tais, tus ntawd yog niag tub ntsuag thaum i txiav txiav tawm tuaj rau txiv huab tais neb xwb, peb thiaj li tsis hu tuaj. Kav tsij mus hu tuaj tib si ntag. Ces tub mab tub qhe thiaj li ncaj qha mus rau nram tub ntsuag tsev, thiaj li tias, Tub ntsuag, tam sim no niam huab tais xav koj mus rau pem vaj loog huab tais no, es koj kav tsij mus. Tub ntsuag thiaj li tias, Kuv yog ib tug neeg tub ntsoj tub ntsuag, es kuv tsis mus. Los cov tub mab tub qhe tsis tseev, ces tub ntsuag thiaj li tuaj sawv tib tug me khaub khaub hlab dub dub tawv tag zog. Thaum tuaj txog, ces cov txiv neej tej tug twb saib tsis taus, pom qhov ntswg rau tub ntsuag xwb. Niam huab tais thiaj li tias, Kuv xaiv tus tub ntsuag no los ua kuv tus txiv thiab los ua nej tus huab tais. Thaum no niam txiv laj mej pej xeem sawv daws mas tsis pom zoo. Niam huab tais, koj yog ib tug neeg zoo nkauj, koj yog ib tug neeg muaj meej mom, thiab txiv huab tais twb yog ib tug neeg coj teb coj chaw, ua cas koj yuav mus xaiv niag ntsuag tsis muaj kev txawj kev ntse, niag ntsuag tu qab tu twv, tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj caj tsis muaj ces no los mus ua peb tus txiv huab tais mas peb yeej tsis pom zoo li. Tiam sis niam huab tais thiaj li tias, Kuv xaiv nws, ces nej kav tsij nws muab nws hu huab tais no xwb. Niam txiv laj mej pej xeem chim chim ua tsis tau li cas lauj. Zaum no txoj cai yeej hais tias yog niam huab tais xaiv leej twg lawm, ces tus ntawd yuav tau los yog huab tais. Ua ciav tub ntsuag txawm los mus tau niam huab tais, ces tub ntsuag txawm tau lub meej mom huab tais lauj. Ua ciav tub ntsuag kuj yog ib tug neeg txawj hais lus, txawj hwm niam txiv laj mej pej xeem, txawj coj, txawj qhia kom niam txiv laj mej pej xeem sib hlub, txawj mus khwv noj khwv haus thiab kuj ho muab tej nyiaj tej kub coj los mus pab tej yim neeg uas txom nyem nyob rau hauv zej hauv zos. Txij thaum ntawd los ces lawv thiaj li paub hais tias tub ntsuag txawm yog hais tias yav tag nws yog ib tug neeg txom txom nyem, yog ib tug neeg khaub khaub hlab, raug neeg zej raug neeg zos saib tsis taus, los tub ntsuag yeej muaj ib nplooj siab uas zoo zoo tag kev. Niam huab tais los thiaj li xav twj ywm hais tias, tos li txiv huab tais pheej kom kuv yuav nws, los nws yeej muaj ib nplooj siab uas hlub tshua niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhua tus. Ces txij thaum ntawd los niam txiv laj mej pej xeem tus twg los thiaj li huab hwm ntsuag los mus ciaj ib tug huab tais. Sawv daws mas zoo siab kawg hais tias tub ntsuag yog ib tug neeg yeej txawj coj, ib tug neeg yeej txawj hais lus, es niam txiv laj mej pej xeem sawv daws thiaj li mloog tub ntsuag qhuab, mloog tub ntsuag qhia. Es ib tsoom niam tsoom txiv, txij thaum tub ntsuag los mus yuav tau niam huab tais thiab los mus ciaj huab tais, ces tub ntsuag lub neej kuj ho zoo zoo kawg li lawm. Es zaj no ces kuv muab tham los xaus li no xwb. Lub neej qub qab puag thaum ub puag thaum i, mas muaj tej tub ntsuag ntxhais ntsuag zoo li no coob coob tag kev. Es kuv tseem yuav muab tham ua ntu zus, thov kom ib tsoom phooj ywg nej tos mloog tos saib rau yav tom ntej no kuv tseem yuav muab tham ua ntu zus. Es thov kom sawv daws nyob zoo.